Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu bout dhoilla riport asé. Agottú foila cúrut ekkán furan riportore tuli dóijjum. Yar baade zaiyóre añár niu channel or mazé bad baki hotá íbat óibo. Ehón Rohingya News Arkan TV r mazé aziya mouzu óibo de añárar bái uggúa goto bosór kurban zai 5 dinor din zibá niki mattur loi loiyóre baijjai baijjai, baijjai baijjai, alikin goribi no hoi hoiyóre mattur loi baijjai baijjai mari félaiye. Tóile aziya ítarar nam geram loiyóre, ítarar fura detail loiyóre, fañs zonottú ekzonor foto loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Tóile onora e fañs zon zibá niki, ziíne niki fañs zone besara Senaolla báiyoré toziya diyóre maijjé. Hotá buzí faijjó niya? Zibáye niki, zibáre niki, zibáye aziya ailot kolot nái, honókkan dolot nái, endilla uggúa nirohe manúic. Besarattú bou duwá, fuain sózon. Uggúattú tinnó tinnó baiccá. Gura gura masum. Maiyafuainde toó maiyafuainde toó zamai no táile zamai faibó. Aziya gura gura masum ókkole, gura gura masum ókkole baf hárai félaiye, bafor cúk no far, din bodin ocúk. Añára e fuzzí aindor, e gura gura masum ókkolor hátere sóiyi hók bisar añára Rohingya báiyaindottún zodi dilor bútore tákile, añárar bái Senaulláre zindilla toziya loi maijjé, e fañs zonoré ódode borabor gorí same to same engorí toziya di diyóre mara foribó. Fura detail loi raikcí onorar muúntu, tóile onora yiántu fura detail lekáiyo táibo. Tóile onora iín saáiyoré, e zar foto asé taré dóriyoré, honó kessú nogorí, agottú osairé zonoré yó udda dóri, ekku fúañti aníyoré, kiyólla maijjé dé, ítarar fisóttu hontí aiyóre mara faiyé dé, ki e Senaullah báiyor beçiaindor acáiye mari félaiyé dé, náki Senaullah báiyottú dunaduni sombottí asé dé, sombottí lalsiye mari félaiyé dé, ar ki goijjé dé Senaullah báiye? Kosúri ki goijjé dé? Iínor zasai basai goríba, zasai basai gorí baade zindilla niki goijjé, zindilla gorí maijjé, zindilla niki Senaullah báiyor fuzzí aindóre siñor banaiyé, etin banaiyé, beçiaindunore beça sára banaiyé, ódode indilla gorí taráre yó aijja no faille hailla, hailla no faille fóru, fóru no faille tóru. Kiyamot aiyé fán tarár fisali aññí así. Zetodin niki Senaullah báiyor zindilla toziya diyóre maijjé, indilla gorí e fañs zonoré zetodin niki gorí no fari, etodin foijjonto añáre Allaye, onorar muúntu wada gorí de, añáre Allaye moot no gorók. Aññí etodin foijjonto Senaullah bái uggúa niducí manúic, mozulum kemor mazé íbaré zindilla gorí maijjé, indilla gorí añáre óite, añár Rohingya báiyain fottí ekzonoré bodola yiánor loibolla toufik ó douk, ar loibolla cúzuk ó douk. Tóile agottú deri no gorí, nam geram fura detail iín onora eçíyo saiyum, eçíyo fúniyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó gurufór báiyain, bála asó né? Acá gorí onora bekkún bála asó bóli, alhamdulillah, mui bála así. Toi yián to ekkán añí furan ekkán video tulí. E video yián kiyólla tulí bóli hoilé, ekkán furan itihas, itihas báiyain de, gurufór báiyain de, mane bekkúne zanibolla bóli né. E itihas hoilé ki, e manúicoré maijjé de, Ei, beci gorib manúic, manúic ibá óilde ki tinná fúar baba. Kemp 5 or manúic ere ibá. Tóile ARSO bolte mani maijjé de hontará buli hoilé, ARSO ye zehón maijjé, ek lombor or modde maijjé de manúic ibár nam óilde ki Salikka, dui lombor or modde maijjé de manúic ibár nam óilde ki Nuru. Toi tin lombor or modde maijjé de manúic ibár nam óilde ki Arkan. Sair lombor or modde maijjé de manúic ibár nam óilde ki Abdus Salam. Tóile zibá niki Salikka buli hoór, zibá niki Arkanna buli hoór, Nuriya buli hoór. E Nuriya de Salikka ítara manúic óilde ki Bormar Godurar, Borma onor Mondo uttoror eriya, Mondo uttoror modi zagar. Toi zibá niki Abdus Salam buli hoóira, íba óilde Fukurahálir eriya. Toi gorifur bái inde buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, yián to ekkán voice loiyóre de, ekkán video loiyóre tuli diya. E manúic ziín niki nam hoiyé manúic ín óilde ki Baluháli kemp héti, 76 bollok. Mazí óilde ki Nurosson Mazí. E Nurosson Mazír bollokor manúic ín bekkúnuma. Sair zon ín. Toi gorifur bái inde duniyai fottikkán zagar mazé asé de Ruáingga báiyain. E Ruáingga báiyain e video yián saiyóne e manúic ínottún, e manúic ibár daitto yián loiba buliyóre añí acá gán gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, onora to fúni faijjó. Toi hotá óilde mul hotá eddúr. E Senáulla báiyoré maijjó de, maijjé de, ar maijjó de ítara. Tuáñra yó han bóriyoré han lagai di fúniba añár bidiyóre. Allah duré no, Allah hañsé. Tuáñrar nam geram azi zaiboi, ar tuáñra ódode kosúri ziyót goijjó, yían mazé e duniyair uore tuáñra yó tái faribá, endilla tháijjo néki? Allah e cúzuk de, sári no de. Yián hotá mone raikkó. Kúni kúni zaiboi. Kúni kúni zaiboi. Tuáñra yó ódode kúni zaiba de yián 100-te 100%. Hotá buijjó né? Tuáñrattún háiye óiye ehón. Yá bosór furar, bosór furar, bosór furar de yián Senáulla báiyottú furar de no. Tuáñrattú furai giyói de bosór. Tuáñra ar noóile ek bosór uggúa uggúa fua biyai faijjó tuáñra. Yáttu nare de hono no faro. Yáttu nare ekkána beci gorí faijjó de riya. Zonosongkya yián barai faijjó de. Aró uggúa fuain tuáñra beci siñor goríba de yá. Yián hotá mone raikkó. Clear message tuáñralla. Yián óito fare tuáñralla last message. Óito fare tuáñralla last message. Ar kuna kuna, Bangladecór kuna kuna, kuna bu kuna, kuna bu kuna, zedún niki añár Ruáingga báiyain ókkol asó, baádul báiyain, sóiyi Ruáingga maiyafuain biyai de fuain, e manúic íinoré ziyót foóñor mazé tuáñra zan gilé goiyó, tuáñra íinoré clear gorí bodola loiba buli acá gorír. Ar íinoré zendilla gorí faro, endilla gorí bodola loiyóre direct social media mazé tulí do. Ze baádul báiyain de di faribá, e baádul báiyaindilla automatic foriskari asé, automatic. Automatic foriskari asé, e Senáulla báiyoré zine niki mattú loi baijja baijja ere maijje, zendilla gorí maijje, endilla gorí mariyóre, endilla gorí mari baade tuáñra ódode online social media mazé tulí do. Tuáñralla baádul bafe foriskari asé. Añár zodi lou besa foilló dua, tuáñralla foriskari asé. Tó báiyain, Allar waste e mamla yián onora báiyain de no saribá, ek lomborot. Dui lombor ma ar yar baade zikká gorá fore ikká, ikká yó así. Gorá tó así, goijjúm ó. Añár Ruáingga báiyain de, añár bóinain de, onorá yó e ham yíanoré báte hóttor noháiba, tarforó ham yíanoré nocuçíba. Kiyólla? Sóuwa sóuwa maasum, beguná. Iínoré etin banaiyé dé yíanot. Ar honó ailot koilot nái dé yíanot. Tin lomboror mazé ek kotároré aññí alekí nogorí, ó bazi ókkol, añáttu sóuwa fua asé, aññí fuainúnor mukkán ekkán saiyé na. Añáre ettirác faní doó na. Eén hoiyébare Longkat félai diyé dé. Ar tíai saái accíla dé dháhottún. Ó Ruáingga maa boinain baf báiyain ókkol, ek din tuáñrálla yó ódde din dhílaibóu. Kiyá? Tuáñráre guli gorí mari félaibóu? Tuáñra saái accíla dé? Saái accíla dé iíne tuáñráre guli gorí mari félaibóu dé né? Tuáñra ek foran zargói dé thaimor mazé ekkiní gorí córbot hábai no faré dé, ekkiní gorí faní hábai no faré dé, háli faní. Eé? Allah dure no, Allah hañsé, ankorib hañsé, añár fise fise asé. Ze Allaye banaiyé, e Allaye beggún deikké no ni? Ze maijjé tar maa bafe, tar egana uccíye sóge no dehé. Ehón zodi tuáñr báiyor uore zodi e mosibot yían aiyé, zodi social media ma kiskisai uçíle, zuta saiyó, zuta. Abar tuáñrar uore yó íinor bodola óibo. Hóbordar, yián ekkán hotá tuáñrare hoói dir. Acá gorí de añár maa boinain baf báiyain ókkol, añí video lamba no goijjúm, eddúr ma céc goijjúm, onorá eddúr ma buzi faribá buli añí acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol.